أزول نسوف يسون ونسوف يسون غير السريدة كيني أدنو غالا كاكي نوعد هذا دوالا كان dans quelques minutes. ومن بعد ميد فرغ هذا شي بغي غادي ديني يميرزي الونارو من زون نوفمبر نبدا نوفا تيبورا غلقنت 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 وفين غماسن كراسن يون ذركيني نرجع نحضر وثاني مدان تيبورا وتستوب طبونات ولا شو دير انت بورت نوغالد نرجع واحد الساعة وربع زاد بورت وين هذا تسلي نند la porte A نرزل la porte A la porte A انا غادي ماشي سيكي نغمس نروح حتى بورت النظام نرزل بورت النظام ولاش ولاش واحد ديالن كلشي غلق غلق في تيبورا باش سنيني تحذروا تما غلق تغلق تيبورا فيض زعما الحال تغلق في اللون تيبورا. donc malheureusement ونوفر ورا ورا اللي انت بورت هذا نعدي في نحضر c'est un événement historique لا دغا نغمس مرزان الى مدنا تفهمن انا غمس ما يرزا ماشي ايمان كان إما راه دياوي تصور ثنتي دياوي ثنتي يفضو إلى غاشي مرة طايفة مرة c'est des souvenirs. هاد قيمة لا غادي يوتيوب هاد قيمة c'est un document هاد سيكين ديال patrimoine mondial. c'est ça يوتيوب ماشي ذاك الاخ c'est un patrimoine mondial. les vidéos يد نساوي ينسوسو دي يوتيوب اثن تولي مسا ميض قيمة دي سكواسن دي سكواسن دي دي ميات ني سكواسن ماهات رزات ونزرارا حاشا ربي زران اروان دار دكورين تسيدي documentaire هذا قيمة هذاك مكان les serveurs إمقرانا يسعى يوتيوب امر الفغي هذا هذا facilité نو قوانا رين غماسن قوانا سنين 20 سنين 40 معنا il représente des milliers, des centaines de milliers الغاشي. اما الفغي هذا facilité عندنا فبعض كذا هذا ديالي تابوت هذا نوالي غلق. ومن بعد ذا شو نفاد la porte A سملالينا شحال ثورا نقال سملالا سعدينا غيدي يوت بورت ينغمس واحد نسن تاكرا سملالينا اكو la tribune d'honneur نا la tribune الي يد سعدين سوا شولين. ومن بعد زينا اطاسي دي خلون ديغني تيواشولين لا تواشولين لا les fausses تواشولين si on peut dire ainsi خاطر كتدني قبل تيواشولين لا تواشولين الصحان يتوربان يدير الزون نكوني نغلي ديو تواشول fausse تواشول. انت كنقارن اركاز يروح دي السكر يبود يدس طامطوت زعما تواشول اورو من على تواشول ونادي يعني السكر كنيا voilà السكر يتلاح. على كل حال الملاد دايرنو ويسعر القدر هذه قدر اما نيسي مدة تمطوط يدس يبدا يتبروفوكي سوق مدينة. malheureusement هذا تغني يد نحضر واحد نقيم واحد الساعة ساعة كني الساعة ساعة وربع نتراجع اللي في بورت تود اللي نفوت نروح على بورت النظام ولاش يفقد ربي يون وحدي ما si on peut appeler ainsi يشما غيد الجهة النظام ماشي الجهة النظام ونسعى تابوت باش نكشم داخل ال terrain باش نصور نخدم الخدمة. donc dommage voilà فلا داخل نخدم السريد ما تبغى هذا دي كيما دي السريد كيني ادينيم اذا شو كان هاتان هاتان l'USMA ترناد ال but le troisième but pour l'USMA ومازال مازال واحد 6 دقائق. donc on peut dire بلي l'USMA اذا نساتي championne d'Algérie سكواساكيني ولاش طمع ولاش طمع إيمي كان كثورا en direct ثورا ان ولا l'USMA ثبت le but ويس 3 الوقت ديك JSK تربح سيني سوين غير ولاش إيه l'USMA تبويد le but ويس 3 زات نقص مطينا. donc نتسات بلا شك لين championne d'Algérie خاطر مازالت كان ازال 5 دقائق officiellement بالك لانه سنتنا 3 دقائق l'arbitre. mais l'USMA voilà sur un corner un corner le joueur l'USMA يعلم مانيش دقني يبيد ال but. ولا شكل خدكس يعني وزميرا يونا ذاك ارونجين كتنوالا الماتش l'USMA لعب لعب même قسنطينة اللعب اللعب العالي voilà donc c'est une réalité ال but des points ويس ثلاثة كيني غايشبح مليح le joueur l'USMA était des points donc ادنيني كان مازالوا يفكر الماتش على كل حال هكا شي طوح مفتاح مفتاح يكون le but كيني مفتاح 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 النغ normalement eh ben voilà c'est la réalité. ما تبغى ماذا تسولم تزمر ماذا تسولم سير دي فاك complètement le match مع بغا وني داوي le sonore كاينين le reportage يميرزيغ ثابورت طوف طوف باش غيدير ثابورت هذا يكشم ولاش ايا مثلا يقسم طينا دي غني يقوم فوري دي غلين غاف les joueurs ذاك ذي تيجي وزو يقوى الدخان الدخان بيض يسترضقن تيشمع في ال stade donc l'USMA تربح 3-1 devant Constantine بلا شك elle est championne d'Algérie l'USMA جالس JSK يوت قلت كان اوني نساعدني ال sonore كاين اوني دنيغ باش تسلم ذا شي غادي يضران هذا قلنا ومنزو نوفمبر. ولا مرتفع ولا عشاق مورتي تحت يحتمل الحالة. toute façon تمورتا كيني déjà بزاف في العقلية كيني ولا راح لي bien sûr تسعة ما در ذاك العقلية نوع ولا راح لي ما كيتشاغل عندنا لورو وين كيقبل عش كيقبل يا كل يحمل ربي دورا كاينين يا لا راه يحمل ربي ربك كذا كذا ويسكي يكرم ايه bien sûr كون خويا اسماعيل لا لا كاين البورد bloqué. اه يا عوي انا في ال portail الاخر لا دوزان مغلوق complet راك انت mon plaisir je fais un travail والله complet fais un travail utile والله les tribunes officielles والله fais un travail utile والله المغلوق شعبي غسر هذاك اليوم لا عيط لك عيط لك بينا مرفاتش برافو جاو جاو انتفاضة ولا ما جاوش؟ جاو باش ما تلاقاو هنا اسمع كي خلص الماتش الى دخلتوا الى دخلتوا واش خلص الماتش اروح اروح فوت نعيط لك شوية راك تفوت قال كذا يا كاين كاين قرواجي عندك روحك صاحبك ها نقول لهم يحلونا الباب تفضل تسيد اغور هذاك واش عندها هنا واش في ذاك واش عندها هنا زيد شوية زيد روح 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 اني كذا حاول تسد اللي عم يزمر لا ورك عاش هذاك بطاقين ساعة قال ربي ها ورك قال ربي لا لا يا اختي لا ربي وا تشافي مامي انا لا شو problème لا لا اه فهم ال personne لا لا ولا هذا يفوش كاع عشان كي سايس ما ياخذ دم القاف. والله ما يفتحها. هو اقسم بالله ما يفتحها. انا هدرت معاه واش قال est-ce que هذو اللي راهم كاع هنايا كاع en famille كاع كاع en famille ولا دخلوا بالعقل en famille كاع en famille. راك ما تشوفش ماشي en famille ما يدخلش. راك تشوف راك تشوف les familles. راك تشوف راك بعينيك شوف بعينيك. ايه شوف بعينيك. لا لا دخلوا واحد بواحد. شوف واحد بالواحد. شوف دخلوا واحد بالواحد. نقول له حنا راح قول له واش تقول له؟ قول له كاين les familles اللي يشري هذوك كاع عندهم كله كاع خدام او شوف شوف سوي لا شو دخل مالا ورقة. لا روح لا خليه هو نسى ديون القوم ذاكيني يا لطيف. donc اكمل روبورتاج كاين كان داين l'USMA champion d'Algérie اسكي تورا كان يفوك الماتش يفوك الماتش ذا قسنطينه. donc l'USMA ثلاثة يسويين ما ذا قسنطينه يون يسوي. donc l'USMA est champion d'Algérie la JSK تروح هاد تقيم la seconde place puisque تربح تربح 2-0 وترى ما يفولي نتولي CSC مازالت 2-0 JSK تربح. donc سين يسويون غير ولاش l'USMA est officiellement champion d'Algérie Ligue 1. donc سيني مبروك فلاس نوالا الماتش لعبت normal تلعب ام CSC ام l'USMA يموت دوك فوراطاس بالك دايني جان الماتش دوين يونجاجي مليح c'est normal تونجاجي مليح l'USMA اكثر من CSC خاطر l'enjeu في l'USMA دويني الصح اكي يروح championnat كان هكا. donc c'est normal l'USMA تونجاجي مليح CSC c'est normal و تونجاجي راه مليح. امر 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 تلعب JSK ولاش الفايدة الى الماتش اما هاد اما هاد تلعب كتلعب CSC. donc c'est une réalité وزمرايون هذا تيني ولاش دا شو هذا كيني دي هنا الا الا تيخربشينا كنقارنا كني يشبيت ربي كيني كلشي عدا اكني وثان. donc la JSK 2-0 توران شبات ربي داين يكفى الماتش يكفى الماتش ويا ذاك قلنا له منذ نوفمبر سين يسويا غير ولاش تربح la JSK زات ال CAB برج بوعراريج شباب من برج بوعراريج. donc la JSK تسان seconde position. donc ça va دام كان بالعالي على كل حال mais la fête ولاش la fête dommage pour la JSK. l'USMA يعني يعار يعار في الماتش هذاك يروح championnat يعار اكيد ولكن d'autant plus que تلعب مليح السكينة تلعب مليح نوالا تيدام تلعب مليح نوالا ذي غني امك la CSC واذا انت تسيي غادا تلعب bien sûr dans un match pareil وتسلى l'engagement كم l'USMA راه ستيني l'USMA قسنطينه وسعر un enjeu باش تحمو مليحة في الماتش c'est tout à fait naturel. اسنيني مبروك l'USMA، مبروك l'USMA، مبروك la JSK، ويا نسات en seconde position ذاين العالي. ما ما تسولم اخلاق السريد ذاكيني ستوالي مدينة تيزي وزو هكاكي ذو الطلام ثورة دفعون les supporters، خوا les supporters ونيني كان نكوني اساكيستون grande déception إمين نرزا للستاد. نوفات تيبورا غلقنت فلانا، نوفات كان ماشي كان تيبورا، نوفات يون القوم في ال couloir عند راك في la porte ا نانا غيد la porte ا راك شم ينغمسن نوف سملانا اكو ويدي مقارن les familles نا la tribune d'honneur نملال دار دينا ذكرى القوم ذكرى ذكرى les jeunes كني وسينا هذا الشيء القدر malheureusement obligé نكوني وسينا هذا الشيء القدر ما ولين يون مقوار بنادم مقوار ذا هذا حقرن ومن بعد ذو غالن ومن بعد كيني سمحي ومن بعد هكا ومن بعد هكا ميس ميس تيدي سرح c'est dommage. donc كاتي دنيا الى la tribune des familles ديالني الى avec livret de famille يدي شبار ربي ودنيا وثي دعوذا الى خويا دير روح هكذا ساون ارزات الى شريف من ما يسلا دي la vidéo يا كيني الى قرزات هذا imposer الحاجة يا كيني ماشي وين يقارن couple هذا دير روح عندنا ما الا couple avec livret de famille تا هو شولت respectable مرحبا ما الا هذا النظام لا ولا قال هذا ديالي donc تيدنيني ثورة خاطر ملا ديون يتعاطى على الشراب الذاتي غير يتسلي خموشيس. donc il faut ça sache، il faut qu'il y ait des règles دونات وديغني نطمع هكذا ساون ما يحيى يا ربي ما يحيى يا ربي l'année prochaine ما نرجع للستاد ما فيما يهضر كان يماني وهضر غير نغمسن إلا مدبرا la communication تبدا متني تشبح ذا les journalistes فين كورايا كيني وشبيحه راه تفدامت تخدم انت pour spécialement تقدر من les journalistes نكي تشمسينا ادي وين la carte de presse نس ديالو l'ordre de mission contrôler، c'est normal تكونترولي ما تجم تابورت هذيك شمن القدر ماشي نتمذكر العباد c'est inacceptable عايشه كاساكيني c'est inacceptable نتحلي باش هذا غلي تابورت غنسطوب غنتوقع لا الا قام كان انسالك من les journalistes هكذا ساون الى كنظم ما والنا الستاد النظام الستاد بوخالفه نظمع ما اتبدل la manière de traiter les journalistes وديغني ديني يشرا العباد كرا ني غاسن دينا sur place ني غاسن نكون ويتورا ونولا في دمامي الحركة كاينين ولا في بطاسي مكوان يسوع تنشدد les journalistes تسافر يسوع اكن مثلا toutes catégories sociales يعني اكن مثلا même les policiers، même tout le monde تشكاي يحصل هذا يغلي ذا journaliste راه يسع ال courage هادي يهضر في مسألة تدافع mais الوقت اللي ساع الوقت اللي ساع تحمل ما تحقرم les journalistes ما تحقرم les journalistes تحقرم ديما نون الا كتفهم ما كاين في مورا يربحن c'est grâce au respect des journalistes عند les journalistes خدمن الخدمة نسن وتجانا الباطل هذا ديغلي في اللون مما الا كون تخدم من الباطل ديك les journalistes حسوت باللي تغرامي الباطلة في من نون il faut que ça sache السكاتي فيديو فيديو qu'est-ce que je pense غاف تمثال تاكينيا و les journalistes اللي لا قادر organiser منسن الا كاين غير تديني غا ساكيني les organisations les journalistes اكل مالا انت تتفق انت الا قاد خدم انت ال livre noir، ال livre noir من كل سكواس الا هذا اد تبيبليين اسماون بويد اسني بيخدم المشاكل les journalistes voilà مازال دوغال غير تمثال تاكين غير الزاد voilà الا قاد نوغال غورس اد نهضر في الناس الا la publication d'un livre noir de tous les faits عند les journalistes ركونتنا بغانا تنحقرنا بغانا تنوثنا نا عندها نخدم عكورا نسافيتي دي كل مكان. تفيتي même les associations, les partis politiques, نتفيتي دوا تورا l'administration دونات, il y a toujours un moyen, il y a toujours des gens zélés حملن هذا bloquer الغاشي. تورا نتفيتي دوا les manifestations تروح هادي يروحوا journalistes هادي filmer هادي يخدم les droits de l'audiovisuel عندها ils s'engagent خدمنا هنا اسنين تخلق المشاكل مكي تبغى ماذا تدافع في اللون مكي تبغى اتكاتضيونا انا دي تروح va pas prendre le risque de venir اتقلي فوض وتصفل راه انت تسون. C'est comme ça, c'est humain. Le journaliste, il est humain. C'est vrai, il a la volonté de savoir, de rapporter un mais ما إلا أس تخلق أس خدمة تيناتي من الميكان من الميكان روح une association تخدم une action إيمي تضغط دينا صورة داك صورة صورة دا شو يتعدين بلا ما ناخذ دا شو. ومن بعد يبض سيدي le président l'association صورة دولار صورة الحوايج السام y a rien, c'est une activité راه خدمنا هنا صورة سياسية. ومن بعد يبض سيدي manière هنا يند يعني الناس يصوروا تفضيهم تفضيهم يروح عندهم يند يلاق تيني الصور اللي ذهن يلاق تسكسو نقول شو صورة يعني c'est extraordinaire نا ماشي البومبا نصدم حسين الصورة انا c'est pas rien. ني قنعيت دا شو دا شي تصورة يجيني كاين تخاطر فينا إلا تسكسو المهم قنعيد قنعيد مولاش je vois pas d'utilité مو تقنع دارا تفهمي ذا شي لان ذكويا كيما كاين تخاطر كاين كا تبدا avec des erreurs ناس مداكو ناس وتصويره وتتسعدايا وكتاك على القيمه parce que تميريتي دارك القيمه الناس تورا تروح اي خلاص ورد هضر في l'activité ينك وروح واش غتهضر في l'activité ينك روح عاد النية باش هذاك خدمه كاش حاجه خدمه زال شيني tu prends les erreurs contrôler ثورا حبستي هنا خدمتي هنا لا جوتي جوت les journalistes خدمت سي انسان ثورا ما يون un journaliste ما الا يغوريك يخدمك كاش حاجه نديري c'est-à-dire يعدل الحدود قارن il a diffamé, vraiment la diffamation ما يناد الحق وتساعدش على mais ما إلا la diffamation عندها يسقساك الزال هكا gratuitement, c'est normal تروح la justice, c'est tout. La justice كي دار الحق qui va être condamné نظم الزات même les journalistes ادي لي un conseil d'éthique ادي. Malheureusement, c'est des journalistes qui empêchent, il y a certains journaux, certains responsables de journaux, ils ont tout empêché باش ديال le conseil d'éthique parce qu'ils emploient n'importe qui la presse ومن بعد ils les emploient de façon aléatoire في تخلصنا مليح. Le conseil d'éthique عندها les journalistes, ils doivent suivre certaines règles. Les notaires, ça des règles, les huissiers, ça les avocats, ça. شوف les presse, la presse ساهرين. Donc, il y a parfois dans la presse, ils empêchent de le conseil d'éthique pour éviter un بنادم يون يون un journaliste يكتب في اللي غايديري ولاش الصحه الناس ما غادي un conseil d'éthique sans passer par la justice. Le conseil d'éthique, il peut aller jusqu'à interdire le journaliste. ماشي interdire, il va recommander بنادم كاينين n'a rien à voir avec la presse. ومن بعد même les journaux ils vont pas l'employer, c'est simple, voilà. Donc إلا قطاس الحوايج إلا قد يبغوا تمي يغني الغاشي إلا قد respecter les journalistes باش يخدم الخدمه نسن. Voilà دوا كاين بالك سير فكا اتاني سورتي mais un peu du sujet parce que عشرة داشي 10 ساكنين هنا coincé ثبورت ذفير تذكرني ديونا الزات يطاطع الشراب. يناد تذكرين لانه يدور ديما يسر غوري parce que تبورتي يتكاث بورت الناس شي تبغي هذاك تخمم تذكرني ثري ناس ويتذكرنا en plus يوفا ديون وزكرا من نسا يتصلصل عرفت اش تصلصل اللي تصل زعما وي تصلصل donc قريب يديفلوبي هذه les dérapages بويكارا non c'est normal نندني الريغاسن donc اي كيني ما كيفغو ديتيلر اما رتلا une porte spéciale pour la presse نكررو هذا عندي la porte pour la presse la porte النظام هذا عندي نتواشولين هذا عندي نتواشولين c'est comme ça donc ذا شاديني 0 sur 10 يسحب en matière d'organisation الساكنين 0 sur 10 pour moi. ذا شو عندنا كان تيمسولتا تخدم الخدمات honnêtement اما ولاش تيمسولتا هذا ميشن يمدان هنا لكن في دولة خدمن الخدمة نسن اي زمان نخدمن on nous respecte تيمسولتا عدا سيا وسيا عدا فا دخل غاينا chaque fois الناس journaliste جاني عدا mais عند النظام غلق نسيبورا اني les stades l'administration le stade وطريق على niveau غلق نتيبورا ولا شو تزمير même pas communiqué باش تكشمو سنتين suis journaliste غلق غلق نسيت une heure et demie شحال 2 heures avant enfin une heure et demie une heure et demie avant ال match غلق نتيبورا وتزمير هذا تكشمو c'est dommage. voilà donc دوا كيف تدير غادي نكمل الروبورتاج كاين الصوت كاين donc في دعوة ما تبغى ما تسولم ما تبغى ما تداوي ما والو اخلاق ذاكيني يدوان هذا نسلي روبورتاج كاين نعاون عندنا bloqué زات بورت نثني نكنيغ voilà دواكي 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 la réalité بوساكيني ذي هنا قلنا ومنزو النوفمبر اسوتد الى روبورتاج كاين انا مرتفع ولا عشان كيف مرتك تحتم كي يحتم الحال تتصو تمورتا كيني déjà بزاف في العقلية كيني ولا راح لي bien sûr تسعة ما دار ذاك العقلية العقلية نوع ولا راح لي ما كيتحرم عندنا دورو وكيقبل عش يقبل يا نقول يحمل ربي تورا كاينين يا لا يحمل ربي ربك كذا كذا ويسكي كرما ايه bien sûr كون الحرام لا لا كاين البورد bloqué اه يا هو هذا في البورطاي اللقطة هذا والله مغلوق complet راك انت mon plaisir je fais un travail والله complet fais un travail utile والله les tribunes officielles والله fais un travail utile والله المغلوق ما ثلاث ساعات الشغل هذاك اليوم لا عيط لك عيط لك بيلا ما فاتش جاو انتفاضة ولا ما جاوش؟ جاو اسمع تلاقاو هنا اسمع كي خلص الماتش الى دخلتوا الى دخلتوا واش ولا تلاقاو كي خلص الماتش اروح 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 فوت نعيط لك شوية d'accord راك تفوت d'accord قال كذا كاين كاين قرواجي عندك روحك صح لك ها نقول لهم يحلونا الباب تفضل تدي اغور كان هذاك واش عندنا واش في ذاك واش عندنا هذا زيد شوية زيد روح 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 اني كذا حاول تدي يا عم الزمن لا ورك عاش هذاك البطاقين ساعة قول ربي ورك قول ربي لا لا جينا قول ربي شافي ماني انا درت شي problème. لا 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 20,000 personnes لا لا ولا هذا يفوز كامل عشان كي سايس ما ياخذ عاوز دم القاف. والله ما يفتح هو بالله ما يفتح. انا درت معاه واش قال est-ce que هذو اللي راهم كاع هنايا كاع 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 famille ولا دخلوا بالعقل famille كاع famille. راك ما تشوفش ماشي famille ما يدخلش. راك تشوف راك تشوف les familles. ما عندوش invitation راك تشوف راك بعينيك شوف بعينيك. إيه شوف بعينيك. لا لا ندخلوا واحد بواحد. اشوف واحد بالواحد. اشوف ندخلوا واحد بالواحد. قول له حنا روح قول واش تقول له؟ قول له كاين les familles اللي يشري هذوك كاع عندهم les invitations. قول له كاع خدام او l'invitation. شوف سوي لا شو دخل مايا ورقة. هو نسى ديون القوم ذاكيني راه طيب. donc اكمل بارطاج كاين فاسيتان نكون سيدي القوم يلا طيب. bien sûr شعل projecteur نتوخر كاع راه مرضنا نتوخر. الوقت الشدة غتقلب في journaliste journaliste كاع هذا مشطوح journaliste يخدم من قبيل هنا نخدم الخدمة نخدم هذا قبيل كون وين كرم خدم هذا كرم السينما والو خدم هذا صور دين كاع ايوا لا ايوا انت بغا يدي فيلمي بغا يدي فيلمي كاين غادي يشعل الفلاش يدي فيلمي ماشي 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 الصوت يبغي بغي l'image كاع ايوا تخدم l'image وليد هذا journaliste نصح لا لا لقيت فيلم قلنا la chaîne نو زيكني بلاص يعبر بي تروجستري على 60 هذا راه هذا راه HD image HD عاود فيلم هذا هذاك تهضر راك خدم غير ميكرو في المشاكل هذاك اين عاش يزك كاين واش تفضل ميكروني واه هو كاين الصوت تتفاضل الصوت تتفاضل تبون كاين ناس فوالا تذكر ايش تذكر تذكر ما الله شنات الله شنات وتصلصل في الليل ولا شمكون ويدور نقصر الله يهدانا. والله تفتش من ذاك صار مش كبير والله ريت كيك شمال فكرة كان عبدا كان ذاك روح على الفكرة مالوريزمون ذاك يحب صافي وما تيان فكرة انا شمال كاين ايه ولا هادشي كي تفوت باش نستنوا موليش ولا ديتو ولا فكرة ولا لا ضرب شغل على القمة ما غادي تدي واش كاع الغاشي قمة ما غادي تدي راه 50 ساعة كي شغل هذا plus de 30 minutes كي شغل هذا تفتح وخا اسمح لك انا عبت الله شوف اسمعنا دراسة شو اقول لك راكم داخلوا سواء نستناو هنا شوف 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 يا العاف يا العاف العاف وصل شوي درا خلوني اسمع حلوها تغلقوها لا غلقوها لما مشوت يا ولد وخذ وخذ قلت هذا النهار جوت هذا النهار جاو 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 روح جوت انا جوت انا وانت السير انا عندي ما يهدك روح هذا لا لا بصح شغل علاه ما عندناش الباب علاش علاش نولوا في العنف تقول لي العنف هذا ماشي العنف هذا ابيكا اي ما عنديش هنا واحد عندي الفيرو وشي راه تعدل روح روح هذا من الفيرو وتكيد معاه ساعي اروح يا ربي والصح في اللون اذا غونا والصح في اللون ولا تهموش ولا سيبورتون جيست هيا شو إيه كتسلم روبورتاج كي sonore دقم كان زات بورت عند نجي مازال سطوطو باش هذا تيدلين وزرع عمل الناس سيد وإذا كني زعفني لان deux jeunes surtout دينا دقم كان زعفني شي طوح parce que وسينا هذا شو عيد القدر على جال سني ان شاء الله هو وين تفتح porte كيني وزرا ما فتحنا السيدور ومن غير فتحنا السيد parce que يتشور الستاد ومن بعد كشما porte نسمي ولا ماشي كثيرة donc امكان ندير زنت وشولين خاص خلصوني مكونسن وزميرنا راه هذا داعتين اي خطر يتشور الستاد ينفل برا واذا كني طوطونا معين بلا شك قلنا كثير غاس خاص هي خطر اللي ناس تابورتني la porte ان عندها غير تقارنا تعدي la presse خاص اللي ناس نسيدو من بعد هذا في la porte نديركش من la tribune d'honneur غادي لنا وتتسلينا راك خاطر 6 شهور تنفل voilà donc malheureusement on a raté ورجعنا باش نخدم خدمنا ودي غني نملا الديوت تربعت يا لطيف عندها وساعدنا وقدرنا راه malheureusement donc دواكي كان يزمر غادا وانت ديني غاساكيني هذا عاود كان ديني l'USMA تربح ثلاثة يسوين غار يون ذي قسمطينة donc l'USMA est championne de Ligue 1 championne d'Algérie ما JSK تربح سين يسوين غار ولاش ذاكيني زات الشباب de برج بوعريريج اتسان تقوم كان ويسين donc c'est ça le championnat يروح الى JSK يروح ماشي يروح على جال اين ديلان ذي قسمطينه لكن يفون هذه اللي هو الفلاس ما يروح سوفاسيس إيمي ذاكيني تخسر اشحال التمليليين تخدم اشحال les nuls ذاكيني ودعني لان تمليليين يغور ترزا عندها تزمر هذا دربح ديالنا malheureusement ودار بحارة وتخدم راه match nul alors تزمر هما هذا داو match nul donc سوفوسي سي يروح championnat وزميرا يون هذا سينين سوفوس ان سي سي ناغ l'USMA وكي dernier match تربح l'USMA و dernier c'est tout à fait normal l'USMA تلعب au maximum باش تربح والوقت ديال c'est sans enjeu من غير تلعب au maximum اكن تزمر اكن تسن donc sans motivation exceptionnelle tandis que l'USMA ça a une motivation exceptionnelle باش تسوي championnat ينس donc دوا كاين كان يزمر تدناوي ما تبغى ما تسولم هذا موال زمر ما تسولم تساوي فايبر مولاش اقلغ يدون ذاكيني سواليم تيزي وزو تفوند les supporters كتسواليم لي هنا يقول غاشي تعدى فوضى كنت كل يوم عند stationner غادي وغالن ان شاء الله ديلا من يخمن اكن ملان ويد يديرزان الساكنين غاد تيزي وزو donc اسوا غورون ما تبغى ما ديك ميدنا يتمورا برا اتسن ساعتين نكوني اتسن ذل وحده غورنا. الزول لا سلامة غنودي السوالان. رشيد سراس. انوان؟ قرني رشيد سراس. لا سلامة، لا سلامة الرشيد، ليش هادي نظام رشيد؟ شوف انا كان parce que كان يفوك الماتش هكذا مش هناك. اه après مسلاي في سكرات شموضني تهضر في ال journaliste كذا كنا oui كان راي ال journaliste اللي قال لنا استاذ قص الجنان خدمه oui d'accord كذيك mais journaliste يشبه ربي استاذ الماتش ما الى déjà ديدي كل شغل كوا الى قل باش جا شن خطا. إيه mais من كل كوا نسعى la carte نسعى كلش ومن بعد روح تكشمو. تشكو كي تخدم تشكو كي تخدمنا تا بور تنسى تعدي ضم كي تبغي تعدي. mais فا كي تسقسي غير les journalistes الهداف l'équipe donc la TV tout ça كشمل c'est-à-dire ça fait donc quand même là une formalité à faire avant le match لا خاطر. non non لا وين بالك نسان دينا كاين ونسي غير دينا c'est tout hein donc c'est possible كشمن c'est possible بدل انسان نظن ناس وزري انا mais l'essentiel l'essentiel كنا نيد la porte ا بوير الكواغضيو روح غادا تعدي وفيها تا porte تغلق بلا quand même à 9 يبدا une heure et demie avant. خاطر اسمح لي ايه كي شوف هاك ايه تورا خاطر شحال journalistes اللي الجزائر c'est des milliers imagine-toi c'est un match très important لو كان نروح من الكليه ça fait donc انا les supporters. non non jamais. Non, non. Au contraire, au contraire, mais qu'est-ce qu'il dit? Il y a certains, ils n'ont rien à voir avec le journalisme, mais ils ne sont pas officiellement journalistes. L'incrant, je me بلا بلا الكواغط. Non, mais كي غادي تقرا واش بعيد ربي هذا كي par exemple الفرنسيه كي les matchs ذاك تروح برشلونه ولا كي شوف هاك الدنيا c'est-à-dire les journalistes avant le match déjà نخمم demande c'est que oui c'est-à-dire les responsables de l'accueil ال match زران انا هو journaliste يشمن انا وسهل الدرويد ماشي ونسال la carte journaliste يشمن غاد. bien sûr non خاطر نكوني c'est clair. تخمم demander من قبل déjà باللي يكون ويا تروح ما تكوفري بال match. non استنى ذاك هو تهدر غير في صحاب la communication وذاك y a aucun problème. هدر هذا في l'organisation l'organisation باش تروح تكشم للستاد هذا في التيبورا غلقنت مره. امك فاش شحال تروح؟ روح في 9 اللي زاد تبول. ايه في 9 صافي دو الشيخ. امك في 9 9 في 9 مازال الساعة النص الماتش. قيمة ديالنا اميد اميد 10:05 à peu près ولا تيبورا غلقنت غلقنت روح تسينا c'est tout. voilà c'est pas normal. نستوب on a sollicité des policiers نالك ماشي نكوني غلقنت زين داخل غلقنت. غلقنت بطرد يعني وفات يعني شباب بصح راه c'est-à-dire وزري انا وزري نك l'essentiel نك l'essentiel نكوني زيك نكوني زيك la presse نسعى ثابورت عندها هاد contrôler c'est normal هاد contrôler tu as un ordre de mission plus une carte de presse صح parce que n'importe qui peut se faire une carte de presse la carte de presse professionnelle it's délivrée la commission nationale de la carte de presse ستينا normalement ستينا سنة تكشمر eh ben النقا نسعى تابورت يسي كشم سينا ومن بعد عاود نتا سداو le côté le côté ذاك سار باش هذا نكشم ومن بعد كستنت ديغنيس دوك الناتورا avec avec les familles ودونات pourquoi شوف خدمنا كاكي تاكي c'est pas normal. نعم عقد كرا عقد كرا non عقد كرا باش كي نسلا parce que كي نسل غير مليح ها يعني ستاد نوفمبر مزوي اودي non خاطر هذا هذا ميوسان ذاك غاكويت ميوسان on se connaît نزرا شحال هادي روح نزرا à peu près يا هي ال nombre الشان اللي يروحون باش الفيلم تاع من النزرة les journalistes نظن les journaux دي délégués ناينات نزرا à peu près donc normal mais سكي غلقنت بولا complètement هذه هي. غلقنت غلقنت ما غلقت بورت كات السليغ السليغ دو روبورتاج تخدمها ستوب ستوب طوب اما كامل les familles كلشي غلق. c'est pas normal. non اكيد bon هضر في les journalistes هي وين ذاك les familles يروحن جي فكا les familles يروحن ils ont payé leur billet غلق انت porte فلاس. c'est normal. ايه voilà ايه داين ايه تكفى تنمير في كيما تسولو. هيا هيا بقى على خير. هيا بقى على خير. تعال سلامة. الو الو اتزول سي مخلوفه مكي تسيري ça va مكي تسيري قدام زعفك شوية ساكيه. لا يتزعف انا الساكنين غاسي مخلوف. c'est normal c'est normal. نرزا نرزا باش هاد نوقع نكوانسي دينا avec des gens qui sont pas convenables. En plus de ça لقنتي بورا sais pas pourquoi ونمشي مالا ونصور هذا نكشم voilà. والله ناك ناك سلاك سلاك ندير شو الدنيا. voilà سلاك شي الدنيا نفرغها الدنيا de moi ce que je pense. voilà. y a y a manque de respect envers les journalistes نكون تمورتنا ومن بعد شفت كاينين دانن la liberté d'expression la liberté de la presse surtout موت ريسبكتينا يمدانن ولاش ولاش تدي لا تموت. قدامه oui Donc, la presse, c'est l'arbitre de tout. C'est l'arbitre de la démocratie, c'est l'arbitre de la liberté. Oui, oui, absolument. Donc, عند la presse libre, تيلي تثمورا في القرانين. Absolument. دواتيني خاص mais تسوى ناس مخلوق. تشكال دافن الغاشية الغاشية الغاشي normal هكاكي. نوتني تسوى انا تمسخر انا في ال journaliste تحقر انا تقمن. يعني كي je me suis senti اساكيني وفير دو جون كيني محسوب فهمتيش كيما يدوالا نلعب مقرن محسوب qu'est-ce que je fais là فهمتيش كي شي خدمة هذا كيني. Pourtant, je fais mon travail de journaliste. Un journaliste, il peut rester 80 قدامه. oui. ميراج يعني كاين par exemple ما تولي غادي تخدمها. oui. ماشي du journalisme du militantisme. يخلط شوية. oui effectivement. فاهم alors العباد يروح نوري تخلص ثمورا يصحان les journalistes تروحون les caméramans تروحون les badges تروحون القدار. oui oui absolument. donc لا ما تشفيض ولا ما تشفيض ديك ذويليني قاعدة نعرف باللي les mentalités c'est à changer. Absolument, oui, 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 absolument. Donc c'est les mentalités et puis voilà. لا. كل يوم نمشي كزمر كل يوم يوم سمسلاينيس يوم سوسميس يوم امشيني عقليك النار. Oui. Mais sinon, bravo, bravo Adamo, bravo إلى قرا parce que des fois اين كتخدمم des fois تشمت ساعة ما سينا الحبس سقسي ماشي لنا كاع الحبس داير. والله والله c'est la première réaction يمد يمد فرنسا خان الناس واخدوا راه الزغار دينا parce que Eh ben voilà, mais on vous encourage, on vous encourage. Non, non, نحوج يكون chaque دينار دمو voilà, c'est le tout. ماشي كنديرو الحاجه مشطوح ال stade, les autorités لو كان يجي تربح في ثمورث c'est un match de football. Voilà, donc هاد نوال كان دمو ال sujet نور. La JSK, elle a fait ce qu'il faut faire. Oui, oui. تربح. J'espère que c'est une fête d'Tizi Ouzou parce que c'est pas rien. Absolument. Absolument. On est deuxième. C'est à féliciter les jeunes joueurs, c'est à féliciter Kounia quand même. C'est à féliciter surtout, surtout, surtout. C'est pas le culte, c'est pas, mais surtout Monsieur Mellal. Absolument, oui, oui. D'ailleurs, je lui, même c'est lui l'acteur, même qui c'est Montréal, je lui dédie cette deuxième place, ce retour à l'Afrique. Absolument. Bravo Monsieur Mellal, bravo, bravo. Bien sûr, quand je dis Monsieur Mellal, parce qu'un bon leader, c'est quelqu'un qui est entouré de très bonne équipe. Hein? Absolument, absolument. Oui, oui. خاطر ما دنيني Monsieur Mellal, Monsieur Mellal بالك sans Iboud, sans Net Abdelrahman, sans l'équipe Ines. Oui. Donc, ذا دنيني والله ما زرير, j'ai pas vu le match l'USMA parce qu'il y a eu un bon match. Non, oui. On laisse le soin au, comment on appelle ça, au, oui. aux spécialistes. Oui, oui. Parce que j'ai pas vu là, justement, je voulais نولى الماتش كي دوكال داكين انا كنولي ناس non, il n'est pas question. نولي JSK, puis le reste on va le voir après. Absolument. Oui, oui. Oui. Donc, chaque دينا دموز même ورفنا même l'imperfection, même ce qui s'est passé, oui. C'est à féliciter. Absolument. Oui, oui. chaque دينا كي c'est mon الراي كان وحدي ها. Oui. وكان دينا باللي bravo les joueurs, bravo les jeunes joueurs, bravo surtout comment on appelle ça, Ibn Arabi qui a vraiment critiqué au début et finalement c'est lui notre sauveur. Absolument, oui, oui. Absolument. Donc voilà, دمو شاك دنيا الخدمة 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 et ça va se payer. ميرسي سي مخلوف, merci ميد السولوض ميد كضيدنا سكينة voilà. Voilà دامو اولا قالوا اكيد هذوك الشيء لي parce que الخدمه تخدم غلايه طاس يشبح ياك يعاود ضربي تنميرتي. Donc كمل نكوني سوقي كيحملنا toujours هكذا نسوالي ديزين الديق. تنميرتي merci beaucoup. Donc chaque دينا دامو سرحوا وما نزلحون et puis la vie continue, vive JSK. صح تنميرتي. merci merci يا سي مخلوف تنمير au plaisir. Allez, au revoir. Merci دامو. صح تنميرتي كيما تسولوا سي مخلوف ديال كندا اللي كاين تنميرتي. Donc شرفتي ما زعفاض يعني c'est vrai en tant que journaliste, bon. j'ai vécu الساكيني d'habitude نكتشم normal نساف داك كرا يعكر mais الساكيني غلق انت كتبولا ça veut dire on n'a pas ماشي حاجه كان لا وين des journalistes دو فيها يعني دينا كاين وندي هنا ذنك كان في عقرا non ما ذنك كان السيد لا وديك من بعد بالك كيما تروح مثلا انت بورك الناس مين كاين نرجع دينا واحد الساعه ولينا ثابورت ودنو un interlocuteur ودنو فارا وين يدوارا نهضر باش هذا غاد vérifier les papiers ما كنت بور تغلق blindé روح توريك تشيني تكشمو quand même تروح راه في ستة مديت باش pour couvrir رينات bon un supporter يروح من كينيو اين راح كينيو nous sommes une petite catégorie, on représente l'opinion, on ne représente pas nous-mêmes. إما راح هذا داوير الأخبارات en tant que journaliste, je suis légalement constitué comme journaliste, c'est comme une entreprise de presse كيني باش تستقام كان كانت يوتيوبر كان يخدم عن كيني خاطر je suis un vrai journaliste professionnel qui travaille dans un cadre légal. Donc إما راح أم كيني أم les chaînes نظن أم les journaux نظن إما راه نروح إلا قنسعو parce que on représente une opinion ونتروح على pour notre plaisir نتروح pour faire un travail pour l'opinion هكا ملي كيصروحون التلفزيون en direct تروحون تفض les techniciens تفض كل يوم يخدم الخدمات باش وليد السيوضون l'image اتسوالي من الخام نون نكوني نتروح c'est comme témoin غادي نفيلمي غادي نستقسي غادي ناوي لانت الحوايج وتسوالي مارا نكون تنتي لانت الحوايج تسدو انت la télévision ordinaire نكون تنتي دناوي لان des à-côtés لان اطاس الحوايج كاين وتفانا راه كنتي التلفزيون نكون زعما دناوي نزمر نخدم des documentaires على الزات. المهم c'est un travail de professionnel. Donc il c'est pas un avantage, on ne demande pas des avantages, on demande de نطالب باش تحل pour نخدم الخدمه لنا c'est tout. C'est pas وكشفنا راه les supporters على ال terrain موش c'est un envahissement terrain, mais journaliste légalement هذيك شمال ال terrain انت غادي تستقسي les supporters غادي تستقسي les joueurs غادي يولي des à-côtés لينا غادي طاس الحوايج جدا نساوي هكا دينا وقبل غادي يبدو الماتش pendant الماتش après الماتش. donc c'est ça. mais الا قسعو تابورت تابورت نسن واحد نسن ولا السوكيضه راه كنت avec les supporters نيغون باش كني ومن بعد ما نوض دينا تسكيرن نكسكيرن يتزفر ويض يتعقد الزاد السكرايا non plus de ça eh non انا غنربح. donc mais ça va être الحاجه هي كاينين ما تكمل كاينين من بعد même les médias هذا لنا في هذا لنا في الستاد كاين في la JSK ما خدمنا qu'à chaque fois نخدم نخدم les journalistes ce genre de problème وس نتفاسيليتينا le travail eh ben هاد يوم تسقلي peut-être la JSK pour ان malgré لورا الناس يوقع ما تسقلي باش تهضر فلاس وتسافر. oui les journalistes ils vont prendre leurs distances ما تروحوا على الستاد ديالنا باش تمرض ديال سكران الزاتي soi-disant يروح en famille c'est une famille suspecte كنقارنك انا غنربح هو مثال خلا نزع التلفزيون ولا لا وين يكشمن يخدمن parce que c'est des gros moyens c'est normal اللي انت بول اي انه خلصن يعني اين خلصن la diffusion, ils ont l'exclusivité, donc c'est normal. Voilà, le match, on n'a rien perdu. Donc, les journalistes, c'est dans le donc il vaut mieux faciliter, c'est tout à l'honneur d'un club, d'une administration de stade, de net, de faciliter le travail pour un journaliste. De mettre faciliter, vous êtes mieux considéré d'ailleurs. Voilà, mais de mettre القد نحقروا ال travail des journalistes ما عجبتني وين ما حقرني وين حقرت مرة. voilà وكيف غاتيدينا غادي سوالا. Allô؟ Allô؟ Allô, oui, انوا الى عناياك. Je voudrais vous demander une chose. Qu'est-ce que c'est cette manœuvre c'est de ne pas faire jouer 10 joueurs? Ou l'équipe qui joue passe le ballon au gardien adverse. Qu'est-ce que cette manœuvre-là؟ C'est un championnat, ça؟ نعم، رجعت كان un instant, un instant, un instant كان. Je voudrais des explications sur ce cas-là. Je t'ai dit, une équipe qui ne fait pas jouer 10 joueurs dans un match important, une équipe qui joue passe le ballon, parce que tout le match passe le ballon au gardien. C'est quoi cette manœuvre؟ Ça, c'est pour combler le vide du championnat, ça؟ Ah, je ne peux pas répondre, c'est pas à moi de répondre. Hein, de حاجة كاينة. Bon, tout là. Allez, merci, bonne nuit, خويا. نعم. Merci, bonne nuit. هيا merci, bonne nuit. Merci. Merci ميتسولو. Ah, au plaisir. Ah. Voilà, donc, سولا أصوات غور مازال يدون ما تبغى ما تداوم أول تولي طاس يدون ديك شمل يدنا لا ودي ديراج ال forum. Voilà, Ramovic qui n'est c'est pas sérieux, le CSC n'a jamais perdu cette année sur son stade et là il perd 3-1 face à une équipe de l'USMA en doute. Il n'est que c'est ça le foot en Algérie, la JSK doit compter juste sur elle-même désormais. Sami Jabinek, tout le monde complote contre la JSK. Il est kabyle, soyez intelligents, les Kabyles, ne soyez pas de la chair à canon. Plus de manifestations, vive la dictature. Bon, que ça, que si, c'est vous qui chantez خاوة خاوة. Moi, personnellement, je n'ai jamais fait confiance à, allez, bon, bon. زهو عماري هناك سي باو الماتش بالعمرة ب JSK مع c'est votre point de vue. Midou Ned, c'est la moitié de l'équipe blessée. En plus, il n'avait pas d'enjeu pour le CSC. L'USMA était plus motivé. Voilà. Racim Hella, le match CSC USMA est vendu. Ils étaient des spectateurs, ils n'ont rien fait. Koussaïla Dezel, il a de bonne continuation, bonus, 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 voilà. Ça, c'est des points, il faut mettre ce qu'on a. Voilà. Ramovic, j'ai vu le match du CSC, ils n'ont rien fait pour résister à l'USMA. C'est un match vendu ou des joueurs vendus. Bah, voilà, donc, دوغال غير مزورة les messages ديال مزورة داشي دبوين داشي دبوين مزورة. SMA United, il s'est joué correctement, arrêtez de mentir. Donc, c'est on dirait Slim DZ Bait, c'est on dirait qu'ils étaient dans un entraînement. Mohamed Din il n'y a plus de خاوة خاوة, vive JSK. Mustafa Ben Slama, Lamar, non, je ne vais pas le lire. Fouzi Ichou, vive JSK, bravo, Imaziren. الدين وتديو كاين الاخر الشك bloqué وكاين il faut que je bloque, voilà voilà. المهم voilà, il y a beaucoup de réactions sur le forum, le chat. Continuez à envoyer vos messages, des choses, soyez respectueux, oui, nous respectueux, bien sûr, هذا تبلوكي. Voilà, تنميرت نون يمد كميدنا خلقنا انه تسعين يدون ايد ايد كميدنا. Donc مثلا كان هذا دعيوذا دعيوذا l'essentiel de l'information بوساتيني. Donc l'USMA est champion d'Algérie, champion de Ligue 1 وسكوا ساكنين يمي تربح زاد الشباب قسنطينة le CSC la Jeunesse de Constantine CSC تربح 3 buts نقل تربح 1-0 égalisé le CSC ومن بعد l'USMA ترند تبويد سين يسويا ذاين تيجان elle est toujours en tête du championnat donc elle est championne tandis que la JSK تربح سين يسويا غير ولاش زاد الشباب برج بوعريريج نغ le CABA هي l'aventure s'est terminée, c'est terminé, c'est terminé. La JSK وتبرا le 15e titre ينس تقيم كان 14 tandis que l'USMA ال titre ينس ويس 8. voilà تن بالوحدة ونص ديك مورا برا تن بلا شك ساعتين بالنص خاطر كان décalage d'une heure. donc voilà ce qui كان j'ai une mauvaise شاوني دينير une mauvaise j'ai vécu une mauvaise situation الساكنين. donc c'est dommage on aurait voulu هذا دلاوي خاصة deuxième place دلاوي كرا نتصور la JSK tout فرارد ثن les supporters تعيط برا كاس نسلا برا هذا نطف شوية تيزي وزو وما تبغى ما تسولم قلا السريد اصوات غورون voilà. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. صحة فطورك اخويا بالقاسم. صحة فطورك خويا كشتيني غني وا قلنا غنكيني احمد سيدي في طراريا في الجزائر. لا سلامك احمد، ام كتسيري ça va؟ والله الحمد لله كل قبيلة. والله ça va الحمد لله قلا نحمد ربي. شي عاش تنديري ديك تنقال في JSK. اه لا سلامك oui. عقل شوي عقل شوي. اشكرا والله الحمد لله صافي c'est un grand plaisir on a pris la deuxième place malgré tout. Absolument. Oui c'est ايه كاع ال football algérien jamais ذا كيما والله كيف صح ماشي JSK زعما العربية اسمها قيمة فهمت. ولا الماتش نيو ولا c'est le carnaval في الشراب والله. Oui مشيت عينا لي في النظام واش هاك jamais في ال football algérien. ايه نيكولا normal ما كاينش بايد ربي point مش بايد ربي les points les buts normal يعني لا خطأ. c'est des buts normal ماشي نلعب السياسية تلعب كان sur l'avant-centre c'est oui c'est bon c'est pas فهمتيني je suis vraiment déçu c'est oui oui اش معليش l'année prochaine باش تسوي باش تسوي ال championnat الا غتساوي une avance مرسى la JSK مرسى la JSK une avance de 3 points خاص تربح هنا تبع championne. والله باش ندير نكونوا مع satisfaits مع on a très bonne équipe parce que c'est الحمد لله طيب ديال كل الدائرة خليها في داخل الدفاع ولكن مع كاسي برا لعيبة غير deux moral deux bien pour moi c'est une surprise. Absolument, oui. تنميرتيك ميرسي ميد السولو. هيا au plaisir ان شاء الله. ناكو بليزير كي كلت النظام ما تبغى تسيو بريد النظام نهضر. ان شاء الله خويا قاسم، صحة صحة فطورك. صحة فطوركم وياكم تنمير تنون. صحة على خير. هكا نتكمل ما تبغى هذا السولم أسوى الغرون. الو الو، لا سلامة. انواع دي سوالا. الحسن جبتيت. لا سلامك يا حسن، انت تسيري ça va؟ لا سلامك لاباس الحمد لله، شي ça va؟ ça va الحمد لله اخلاق. الو oui oui اكين سلا. الو اكين سلا اكين سلا. الو oui oui اكين سلا. الو oui اكين سلا وتسلطنا. الو oui oui اكين سلا سلا اكين. الو oui اهضر اهضر اكين سلا. الو oui تسلطنا تسلطنا، je suis désolé. تسلطنا نظرا من شي. الو الو oui. لا سلام عليك تزول ça va. عقد شوية، ها عقد شوية. ناس نفرح ومن نحب oui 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 رفيض شوية في bon في la direction ما كنتش من راه الى les journalistes c'est ça. oui oui نعم. مثل صغار normalement هاد تسعة صغار كاين هاد تروفونديكي من ما خمم la conférence de presse c'était مزيان comme quoi les journalistes عندنا les problèmes كاينين. non وزرا غير تورا وزرا غير ما الا ال problème يكاد et l'administration le stade parce que il est géré par la DJS نا يكاد la JSK parce que نولف زيك نكشم par une porte وحدس نكشم par un endroit وحدس. الساكنين الساكنين سدوكلنا ماشي غير ميداسا même la dernière fois سو عبد سو نات on est obligé chaque fois ان تفوسيفيري تقول زاد بورت باش نكشم على ال stade. C'est pas normal. إلا les médias نخدم تابورت نسن واحد نسن تورا سوسومن كويت سوسومن même la presse سوسومن شو parce que تهضر خلاص pointé ماشي كان pointé la prochaine fois bloquer complètement تابورت spécialement يكش. C'est ça, hein, c'est ce qui se passe. Bon, الساكين j'ai pas identifié اشو فالق complètement تابورت. Les journalistes الكل normalement تمسفهم voilà. Bien sûr, ouais, c'est difficile مسفهم ذاك يغورنا même لو كوني la presse تكاد صغورنا تكاد تكاد صغورنا خاطر تكاد صغورنا. Il y a des gens خدمن c'est des clans خدمن يا لطيف donc تهلك تهلك la profession داي داي يصاولنا روايه voilà. كلشي هذيك les professions كنت هذا بالقاع. نعم. les professions. Voilà, هذيك انت كل profession ولاد نكوني ها. Espérons bien, espérons bien تشونجي. ان شاء الله ان شاء الله داينين نتمنيو داينين نتمنيو. Pour la JSK, on est fiers, on est fiers. Voilà. Pour la deuxième place, on est satisfait. Oui. Espérons bien avec les recrutements espérons bien une bonne image de la JSK en Afrique parce que ان شاء الله. تولي les équipes qui لعبنا la Champions League, c'est des bonnes équipes. Oui. D'ailleurs, la finale كي لعبنا كان وقيلا كازابلانكا ناس اكثر سان des bons effectifs. Oui. لا قد recruter لا قد recruter des joueurs, des bons joueurs ولكن ولكن انا la saison prochaine ان شاء الله نخدم voilà نخدم bonne bonne سميتها bonne image نخدم. ان شاء الله. Toujours la JSK تقيم la JSK que ce soit. Absolument ان شاء الله. Espérons bien, espérons bien de recruter des bons joueurs. وسنيني les supporters la JSK, quel que ce soit le résultat يسمع mais voilà façon زلنا زمران هاك يبغوا يدير ال match mais نكون يني من la JSK, l'essentiel la JSK les deuxième place, l'essentiel ولكن l'essentiel الا قال لي derrière l'équipe pour la saison prochaine. Voilà. Et شركينا تبقى bon courage pour toi aussi. Merci, merci beaucoup. Vraiment, قران كي merci à travers كشتيني دائما تنساو هذه يعني. Merci. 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 يوعر الحال مليح. Avec tous les obstacles, d'ailleurs, l'obstacle كتحكوا هكا يوم سي بالك كاين سلمت سلمت فقرة. Merci, merci beaucoup كي عاوز ربي. صحة سحوري. صحة صحة فطورك وياك شتينا. تنمرتي كيما تسولو. هيا بقى على خير. Merci. Voilà نتكمل ما تبغى ما تسولم قلا يدون داكيني سري تيزوجو ومن بعد الماتش كيني. Allô allô Alors جيت كان un instant, un instant نحس شويه la musique ادو على غورك. Oui لا السلامة لا السلامة كنود نود السوالا. Oui, je vous appelle, je suis Walid de Grenoble. لا سلامك لا سلامك. Vous m'entendez? Oui, je vous entends. Je vous entends très bien. Voilà. Voilà, je voulais intervenir dans votre émission. Moi, je suis en fait un supporter du CSA. J'étais très déçu ce soir par la prestation du club du CSA. Franchement, ils m'ont déçu. Je pense pas que l'équipe a magouillé, à mon avis. Ça m'étonne parce que toute la ville de Constantine est derrière la JSK. Ça, il ne faut pas en douter. Moi, j'ai de la famille là-bas, j'appelle souvent. Tout le monde est derrière l'équipe. Un instant, un instant, vous permettez un instant, il y a quelqu'un qui nous appelle sur l'autre ligne, et je vais lui dire de patienter. Allô? Allô? Allô, oui. أرجوك كان صبري صبري دقيقة قلا en ligne. OK. Donc أدو على غورك دقيقة كان. قيمة كني قيمة كني. Bon اه d'accord, قيم كان كني غادو على غورك كمل Grenoble, Grenoble ساول ضغيد, allez-y, allez-y. Oui, du coup, voilà, franchement, ça fait, je suis déçu par la prestation du CSC parce que moi, j'aurais aimé que ce championnat soit gagné par la JSK, je vous le cache pas. Ah bah, Même si nos amis de l'USMA ne seront pas contents, mais bon, c'est comme ça. Moi, depuis mon enfance, j'étais toujours un supporter de la JSK. J'ai deux clubs, le CSC et la JSK, je vous cache pas. Ah bah, Malheureusement, le CSC cette année, il a tout raté. Il n'est pas à la hauteur. La Champions League, il était pas, il l'a raté. Il a raté la Coupe d'Algérie. Il a raté tout, quoi. Même une quatrième place ou une troisième place. Moi, à mon avis, cette équipe, elle était en vacances. Elle était en vacances. Elle n'était pas concernée. Malgré que les supporters, ils ont demandé, ils ont fait le forcing pour que le CSC fasse le nécessaire jusqu'à la dernière minute pour que le championnat soit, voilà, soit gagné par le plus méritant. Par contre, je dis à mes amis de Tizi Ouzou, de la JSK, tous les supporters de la Kabylie, que Constantine est toujours avec la JSK et restera avec la JSK. Eh ben, on vous Ça, il remercie. faut pas, il faut pas en douter une seconde. Même mes amis qui sont ici en France, on est tous pour le JSK. Eh ben. Je tenais aussi à vous remercier du travail. Franchement, je suis admiratif devant le travail que vous faites. Eh ben, merci, merci beaucoup. Franchement, voilà, je trouve que c'est professionnel, que vous avez des débats assez ouverts, tolérants, tolérants, Merci. Voilà, parce qu'en Algérie, on manque de tolérance. Voilà, moi, voilà, j'ai horreur du sectarisme, du régionalisme. Moi, je considère l'Algérie, tous les Algériens, des frères, quoi. Voilà. Absolument. Même si j'ai, voilà, même si c'est par mes origines, je suis plutôt kabyle, je le dis. Voilà, mais ça n'empêche pas que les supporters de la JSK se sentent visés ou écartés ou qu'il y ait un complot contre eux. Je pense pas. Non, je pense pas. La JSK, elle a fait un travail formidable. Je trouve que le nouveau président Mellal a fait un bon travail. L'avenir, il est pour le JSK, ça, il n'y a pas un doute. La deuxième place, elle est honorable, très, très honorable. C'est vrai que le JSK, il a raté quelques matchs. Il pouvait compter sur lui-même. Il serait pas, voilà, il aurait pas attendu le dernier match du CS. Voilà. Voilà. Et j'ai vu sur les forums quelques propos. J'espère que les gens reviennent à la sagesse, quoi. Absolument. Reviennent à la sagesse. Il faut pas que le football nous divise, quoi. Absolument. C'est vrai que le foot algérien n'est pas propre, je l'avoue, d'après ce que je vois, et je sais que c'est pas, voilà, c'est pas un championnat propre, mais je pense pas qu'il y ait un complot contre la JSK ni contre la Kabylie. Absolument. Pas du tout, pas du tout, parce que la Kabylie, elle est la fierté du football algérien, elle nous a fait rêver pendant des décennies. Et ça, je pense que tous les Algériens n'oublieront jamais ce qu'a fait la JSK pour le football algérien. Et je pense pas que quelqu'un qui est raisonnable pensera que la JSK est visée par quelques... Je pense que les joueurs du CSC ne sont pas à la hauteur. Voilà, ils sont pas à la hauteur. C'est un match, franchement, moi, ils m'ont déçu. Ils m'ont déçu. Mais les supporters de Constantine, ils sont avec le JSK, ils le resteront toujours avec le JSK. Voilà. Eh ben, Voilà on vous ce que je remercie. voulais vous dire, monsieur Belkacem. Merci. Je vous remercie beaucoup. J'ai pas trop compris le problème que vous avez eu parce que je comprends pas bien le kabyle. J'ai pas bien compris le problème que vous avez eu au niveau du stade de Tizi. C'est l'accès, J'aurais aimé l'accès. que On vous nous expliquiez en français quel est le problème exactement. Non, le problème, c'est que on a l'habitude, c'est vrai qu'il y a toujours une difficulté pour accéder au stade, mais les journalistes au départ, depuis un certain temps, on avait un endroit par où on pouvait accéder. Ils l'ont supprimé, ils nous ont mis avec une catégorie plus grande de personnes, c'est-à-dire la tribune d'honneur. Là, il y a beaucoup de monde. Il y a beaucoup de monde. Alors les journalistes après, ils se retrouvent coincés là. Il y a beaucoup de monde qui sont venus pour la tribune d'honneur. Ils ont payé leur billet, ils n'arrivaient pas à accéder. Hein. Donc nous aussi, nous aussi, on a payé la situation. Exactement, voilà. Exactement. Et ça m'a empêché de ramener des images, voilà, pour les partager. C'est pas uniquement pour partager, parce que lorsqu'on ramène des images, surtout sur YouTube, c'est c'est la boîte noire de l'humanité. Hein. Exactement. Voilà, oui, donc oui, c'est un fond documentaire qui reste des années et des années. Hein. Voilà, donc je suis revenu déçu un peu parce qu'on n'a pas trouvé quelqu'un qui puisse ouvrir la porte. Ouvrir les deux portes fermées. D'accord, d'accord. Voilà. Ah oui, c'est une malorganisation en fait. Voilà, c'est mal organisé. Voilà, je pouvais accéder, d'ailleurs j'ai pu accéder au niveau des tribunes, mais ce n'est pas là le lieu de mon travail. Le lieu de mon travail, c'est sur le terrain. C'est là où il y a, avec ma caméra, avec tout mon matériel. Malheureusement, je n'ai pas pu accéder. C'est dommage. D'accord, voilà, d'accord. Voilà l'explication. D'accord, j'ai bien compris. Une dernière chose que je vous demande, Monsieur Belkacem, oui. Si vous pouvez de temps à autre expliquer les choses en langue française. J'y ai pensé. Voilà, je fais des efforts, j'arrive à comprendre parfois, des fois j'arrive pas. J'aimerais, voilà, dans votre travail très professionnel que je suis admiratif, je vous remercie. Si c'est possible, un petit effort pour expliquer aux gens qui ne maîtrisent pas le berbère, oui. pour qu'ils vous suivent. Voilà. Moi, je suis très admiratif de tout ce que vous passez sur la ville de Tizi Ouzou, pas seulement pour le foot, hein, pour l'ensemble. Oui, oui. J'ai vu les manifestations, franchement, j'aurais aimé que sur d'autres villes algériennes, il y ait le même travail. Eh ben, voilà. On va essayer de faire quelque chose en français régulièrement. Voilà. Et bon courage et bonne continuation. Et sachez que vous avez beaucoup de gens qui ne sont pas de la Kabylie qui vous suivent. Hein. Eh bien, on vous remercie. Continuez à nous suivre. Nous sommes Je vous remercie. À votre service ici. Voilà. Et bravo pour la JSK pour la deuxième place. Bravo. Et bonne soirée à vous, monsieur. Merci. Merci beaucoup. Au revoir. Voilà. Merci bien. Au revoir. Voilà, au revoir. Allô. امك امك ذا شرا غيديني غنسى تسوال تم زوارون يبكي تلحمد واقيلا ياك حسن parce que سولت حمد ومن بعد يسوال الو الو نكسل الغاز نتا يسلارا ومن بعد يكوبي يقيلا راه اه d'accord حسن داكشي اللي يسولها ايه روح allez-y معليش. oui الماتش ماشي نلعب السياسي وين oui ها والله ما نلعب كيف رجع الماتش السياسي كان الماتش السياسي مانتو deuxième première mi-temps deuxième mi-temps ماشي نلعب السياسي وين oui ها donc mais dernier اكيد هناك اسمح لي السياسي عمال تخسر راك تموتي oui oui مش واحد شي كتسوق حتى شي واحد تربح 0 مش واحد شي تاع الماتش nul الى حسب الماتش الجاي كاكم انا نلعب oui oui الا الشك الا الشك الا ماشي كان الشك والله راه 100% aucune occasion deuxième mi-temps mais من كان احسن يد كان تشكي يد كان تشكي تشكي غتسيلي l'équipe comme CSC elle n'a aucun intérêt à gagner si elle perd aussi دوقي معليش صحته ال problème c'est ال contraire oui خسرت كاع خسرت كاع توركيش البالون كيتويتش les passes oui oui خاطي ايه c'est شاكي دينا c'est votre point de vue على كل حال voilà parce que قلعك championnat سايوان oui تورا championnat انت هذه لعب البالون بصح لا trafic الا ربح les matchs les arbitres كلشي كلشي لاباس. oui oui اي تورا قابل كيقول سيني غير بالله العافيه. اه سيني غير بالله كمل الخدمه تخدم انت كاين c'est le président كلي كلي ترونتي كيبان لي ثلاثه nationale deux nationale واش واحد nationale كي ما تخدم sérieux باقي كلشي de la mafia. Oui. Eh ben, espérons, رزات la JSK, il va. Espérons رزات la JSK اتوغال اتتاكي ماني سو تراجع من la dernière journée باش تساوي championnat. اسمح لي انا وصل supporter JSK وش كنا ثاني عارف l'équipe باش la pression امشي هكا 3 و 4 اكثر فيه ما يعاود يدخل JSK. وان شاء الله. اشو هادشي كان هادشي من لا يخدم الخدمه absolument تعاونا. ان شاء الله نلعب Ligue des champions ان شاء الله ربي ما نلعب انا les poules ومن بعد ندير زياده ان شاء الله. نخسر الماتش نقلقوا ناس الخدمه كانش انا تمشي امشي 10 سنين كثير 10 سنين كثير لعب la relégation الناس كاس لا يخدم هذا. Absolument. C'est une évolution absolue de والله. ان شاء الله Absolument. Absolument. Eh ben, تنمرتيك تنمرتيك يا حسن. تنمرتيك يا حسن ميرسي من السولط دي بجايد. ان شاء الله. صح. هيا صح فطورك وياك شيني تنمرتيك من السولط. Très bien تنمرتيك من السولط. صح merci merci merci. هيا بالسلامة بالسلامة. donc حسن غادي يسولن تمام دقايق تنمرتيك نولي يسول النظام أزول أزول نولي يسولن un instant كان. oui allô allô oui لا سلامة. السلامة عليك مساء الخير. مساء الخير نولي يسولن احمد سيبورني. احمد سيبورني لا سلامك احمد سولتي سولتي تولمتي ماشينين un peu traditionnel روح لا سلامك احمد لا سلامك احمد امك ça va لاباس الحمد لله اقلع. اه با امك امك déjà je peux commencer. ايه allez-y allez-y اسمعي كان je vais faire patienter ودي سوالنا كاكيو السيني غادي غادي يرجو. الو الو شو كان on est en communication déjà ومن بعد دو على غورك روح allez-y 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 ثاني coupé ها روح allez-y. voilà voilà كاين كاين كان نعاود الحاجه كان passer un grand message pour شريف ملال. oui oui اكن نخدم دي les commentaires كانت دينير بلي la prochaine fois il ne faut qu'avoir يونا tu vois les présidents qui des clubs كيقارن mettre les points sur les i. كاينين غادي الحال مليح مليح يميكرو حار تونس يموتيفي les joueurs CSC قسنطيني كيخدعنا ساكي voilà tout simplement باش تا كيبغى تيدينا. eh ben معليش voilà c'est noté voilà c'est noté c'est vrai ça fait mal c'est tout. تنمرتيك تنمرتيك merci beaucoup من السولط voilà. donc نودي سوالا هشام وانا ومن بعد يكوبي ما بعد يعود اخلاق الذاكرين السريد سيكي ذيك تيزيوزو صواب غرون ما تضام هذا السولم مازال يدون اخلاق ذاكرين انا نو هكاكين انا نو زمر من من نص ساعه زمرت يدون ما تضام هذا ديكم يدنا دعوة كان donc إنا غيد يونا غادي يساوي نتورا إنا دي لا قادة نساوي شوية ستروميت parce que لا وين غادي يتوالين إما هات وفهمنا راه le berbère تمازيغت donc je vais dire Donc l'USMA est championne d'Algérie. Je vais essayer de présenter un peu la situation en français. Donc l'USMA est officiellement championne d'Algérie. À l'espoir de voir la JSK de prendre son, enlever son 15e titre de champion d'Algérie. Malheureusement, ça n'a pas eu lieu. L'USMA a battu le CSC chez lui 3-1, tandis que la JSK, malgré sa victoire 2-0 devant le Chabab de Bordj Bou Arreridj, est resté donc et derrière l'USMA, donc un seul point de différence. Donc le championnat, le titre de champion va à l'USMA. Donc qu'est-ce qu'on a vu? Moi personnellement, j'ai vu que le match de l'USMA, il y a eu un engagement de part et d'autre, mais l'USMA a mieux travaillé pour remporter la partie. Je n'ai pas perçu quelque chose d'anormal dans ce que j'ai vu. Dans les buts, ils étaient beaux. Donc, ce n'est pas mon intention de défendre l'USMA, je dis ce que j'ai vu. Donc, tandis que la JSK, ils ont bien joué également. Malheureusement, c'est ça. C'est ça la loi du sport. Allô? Allô, azul fellawen. لا سلامة azul anwa i ɣ-d-yessawalen? Sidi Ali si Canada. Sidi Ali si Canada, amek tettiliḍ Sidi Ali? نعم نعم. Canada? لاباس الحمد لله. لاباس الحمد لله. Amek? كان يقدر فوالدنا تورا السياسي شغل يبان le match اما كني normal, l'engagement de part et d'autre normal. سمحي لعب بالون طاس السنين mais تيك السياسي لعبنا راه بالون سمحي surtout les 20 minutes مزوره 20 minutes مزوره لعبنا راه كلي تبلوكينا بالون داخل les 6 mètres l'USMA تفرج ديك السنه تراجعنا ال terrain quand même quand même اهم كي كاين كي ولاش الى l'engagement même les ماني نيكفون gardien نيكفون كني شكتي ولا les joueurs فلان طفل كواما كنقارن الناس نكينو تاوارا تشكرت سكد روحا كنستافو اقلي blessé مقا. Non mais ولاش ولاش كان la défense نسيت ولاش لعبنا راك. انيد كان اسمك. انا mais deuxième. نعم اسمك الى هنايا كاين اسمي اسمي. كاين هناك سيد علي اسمي سيد علي. اه شو شو اسمح لي. اسمح اسمح. سيد علي دا شو ولا كاين ولا تم زواروت تم زواروت ولا la partie s'est jouée sous une pluie battante هكا الهواء تكسوطاس ياك هذا الصح تيسنات الصح. تيسنات ولا l'équipe l'USMA, il fallait qu'elle gagne coûte que coûte la partie ياك هكا بصح normal. هكا بصح. C'est vrai ولا le CSC, c'est vrai ترى باش يون il peut donner la lecture, il va يون هذا كاين يزنزل الماتش يون كاين ils sont pas intéressés, il faut que le championnat, ils n'ont rien à gagner, rien à perdre, لعبنا يزمرن وخلاص donc. لعبنا والله ما لعبن والله ما لعبن يبدا يبدا الماتش يبان بلا خسران لعبن 2 minutes كني زرا بلا خسران لان ربي يكسل كان ال gardien وانا يفونا كني blessé زعما يكسل كرا les buts لا طرمو هذا وين خمسة ستة ما كانوا ولا شي اثنين في ال terrain لا كان les espoirs لعبنا خمن mieux après mais ربحنا l'USMA 2-1 après زعما فغوند لعبنا كلي passes فون temps en temps تغالن وانا شو ثني حرصن parce que l'USMA ذاين ماركان les buts سني حواجن ولاش ال danger donc لعبن جيرين corner ماركان ويس ثلاثة لعبن تسلاق زنزراك دينير الماتش ماشي كاين ينزان كاين انا تزمير تشهد سوين ولا غير mais ال CSC يبان بلي كتبغى تزمي وتعزيمه راه تربح الماتش وتلعب راه باش تلعب تربح الماتش les défenseurs ني راك ولا شي ثنين داخل ال terrain ولا شوك ام هيك كاين كي داخل داخل les 6 mètres تمقرض défense l'attaquant كي تباسي هو سلا عقلي تباسي لا ثارفا les joueurs les ما terrain سلا عقل الانسان. Avant le premier but, avant le deuxième but, on a les actions. يماركان راتين ولاش ولاش défenseur ولاش ولا يون دينا ولا شي ندير l'attaque ولا شي ندير la défense ندير تما نقول كان لاعب اي فاهمه temps en temps ترى ولا بالون ترى ballon temps en temps. oui سيدي علي فاهمه باللي نعم نتفاهمه باللي وحرسنا لمنسن ودني غير لعبنا exceptionnellement y a un engagement mais حرسنا لمنسن شوف حرسنا لمنسن parce que pour eux l'enjeu il n'est pas il سمحي هذا ما كان سمحي كان سمحي كان قدنا حاجه oui oui. C'est vrai que نهضرها في السياسه نهضرها في الماتش كيني parce que il est important يعني directement محسوب parce que شغل كان الماتش واش لعنا راه c'est vrai بان داك كيني غدي فان c'est vrai mais la réalité راني كيت championnat ني الجزائر يسعى كل قيمه ياك normalement يسعى كل قيمه qui aucune valeur. La majorité des équipes la les derniers matchs كيني كيت يعني يسعى الحق علي بن الشيخ c'est du vestiaire كل championnat c'est du vestiaire ام كي كاين كي يون يون اكدي في كيثري من قتربح بالسيفون النظام يون كاي شو ذوك ال ballon sport واكي c'est pas du sport. ال sport c'est مش كتلعب الا قتربح ام كي كاين كي les championnats نظن les matchs كل se jouent c'est des professionnels ils se jouent jusqu'à dernière minute ام كي كي تسعى لي انا تسعى لي les titulaires ولا شي فن امك parce que ذاين تورد تلعب ضرا البوديوم تلعب ضرا غلوي allez سرحاس كاين championnat tu fasses le championnat ça veut dire championnat qui se joue sur 20 journées après ذاين تموني classé 20 journée شي champ premier نتيك بون championnat ام كي كي اسما ما sur 10 ماتش ربحني ولا victoire ماشي ام كي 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 ترى روح نربح 3 1 في سياسي خسرنا راه صافي 2 ans. سمحي c'est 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 ماشي العالم كل حال شي شايف لك مع شو كاين كاركتر مغلينو كان يتفكير وكسد المارة مع شوف كاركتر مغلينو c'est un point voilà. Voilà, je suis pas un spécialiste de football نكيني ها انا متفهم اه فهم. Je suis pas, je suis un supporter de la JSK, c'est tout. اه فهمها. Je suis un journaliste, c'est vrai, خدمه un travail journalisme. Je suis un supporter de la JSK. Déjà, ما la JSK, je suis un peu subjectif. Je suis un peu subjectif. ما تميل على la JSK. Mais je اين ولا كاين يعني كي j'aurais voulu la JSK والصراحه les matchs يعدل عندها تزمر تربح le CSC تزمر تربح ماشي ماشي فما سمحي سمحي يمارس حسابك الا قرات نخدم ثورة كي الا قرات نحسب نخدم الا قرات نخدم parce que c'est vrai JSK خسروا c'est vrai y a des faux pas domicile des faux pas l'extérieur y a eu المديه y a eu الماتش المديه c'est une honte ذاني كي y a eu beaucoup de choses. Il y a beaucoup de passe les défaites, c'est à cause des pénaltys qu'on lui Exactement, exactement. Les souris pour la dernière journée, normalement, les CSC, le football, le sport, l'éthique sportive, l'esprit sportif, il faut qu'ils jouent à fond. ولاش دينا تلعب في الستاد ديالك ولا champion qui n'a pas d'intérêt ماشي كيف ال championnat t'as pas d'intérêt تربح الماتش ولعب ما يقيم كخام ولعب علاش تلعب به ام كي تلعب شي الماتش تضرب بلي كنت بويضرا الصراحه الطفل كواما وين ديوسن يربح وين ديوسن وين كي هو تربح وين كي هو تربح دارا وين كي هو كا وين كي هو كا وزميرا نلوم JSK هذه شويه malheureusement même si راتيني ماتش ولا مشات نلوم ذي شويه لان bravo pour tout le monde, soit les supporters, que ce soit la direction, à leur tête شريف ملال, que ce soit la les dirigeants ني خدمنا كي يتعاونون toute l'équipe et tous les joueurs dans l'équipe sont à féliciter. Il ne faut pas oublier la JSK, la phase retour, on a eu beaucoup de joueurs dans l'équipe. اوتشي ولا شيث ونث ولا شيث طاسي يروح وقاسي يروح بن يوسف يروح des joueurs titulaires les 11 ماتش يخدم sans défaite. Oui. Il y a beaucoup de c'est une transition on comprend, mais le CSC c'est malheureux, c'est vraiment triste pour eux. En premier lieu, nous connaissons les choses, on a gagné une équipe, On a gagné un club qui revient sur la scène internationale, sur la scène nationale. On a fait peur à tous les clubs algériens, algérois, algériens qui ont des budgets astronomiques. نخدم الحمد لله. Voilà, c'est ça que je veux dire pour finir. Vraiment, merci pour l'émission ياكي. Et puis il faut pas il faut pas en vouloir في les matchs JSK كما خسرنا quelques matchs نعشو, c'est normal, ça fait partie de l'apprentissage. ان شاء الله رزدات ان شاء الله l'année prochaine ان شاء الله ils vont quand déjà ils commencent à travailler la direction et commence déjà à installer dans de nouvelles règles, de nouveaux équipes pour faire un bon parcours l'année prochaine, إن شاء الله. Surtout la Coupe. Exactement, Coupe d'Afrique, même championnat, championnat l'année prochaine, il faut faire mieux, il faut avancer. La deuxième, l'année prochaine, il faut faire mieux. Mieux, c'est premier. Il faut toujours viser mieux. Faut les joueurs, peut-être des joueurs, لكن ولا كاين ولا les joueurs d'exception de l'Algérie, hein, vraiment. C'est dommage qu'on a eu quelques turbulences avec Ben Youssef et Kassi et tout, avec les arbitres d'Aniki, avec la Ligue, la honte, avec la honte, avec tout ce qui se passe en Algérie, hein, parce que يتكير كل شغل كاع يعني كوي القبائل قال كوي les Algériens خاوة خاوة من بعد قدم لك يزني يسمى وين وين ربحني وين ربحنا راه لعبنا fond كذوا وكذوا كي non. انا بكل حال اش ديني عطني هذا ربي ذاكي ان شاء الله رمضان نخدم انت قصيرين مثيكيا c'est triste. Absolument. تنميرت سيدي علي عند السولين لكندا تنميرتك. صحيح تشيني صحيح bonne soirée صباح على خير صحة فطوركم صحة سحوركم صحيح. تنميرتك سيدي علي. Non, je ne suis pas un spécialiste du football. C'est une appréciation. C'est une appréciation. Azul. Azul. الو Azul فلاش. سلامك سلامك. امك تسيري لاباس؟ Ça va الحمد لله. صحة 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 فطور نوال صحة سحور نوال دينا صحة سحور نوال. السحور مازال شي طوح مازال dans une petite dans une petite ان شاء الله ان شاء الله. Mais malheureusement, كيما فينا قاعد نسد عليه, il a tout à fait raison يعني دينا. Oui. Il n'y a pas de خاوة خاوة, il n'y a pas de خاوة خاوة. Non, parce que en flagrant délit, le match a été offert pour l'USMA. C'est clair, net et bien précis. Il ne faut pas dramatiser quand même. Il a Non, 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 mais كي غادي الحال كي غادي الحال parce que pas de خاوة خاوة. Il a tout à fait raison كيما فينا قدنا. Mais une chose est sûre, si seize ماك دينا deux saisons تصب كسر تسوى دارك كداريو. داين يقدر انا كاين les clubs يخدم المالي JSK. وثورا ça va donner plus, ça va donner du courage davantage pour la JSK, pour ملال, pour remporter la Ligue des Champions ان شاء الله ما يبغى ربي. ان شاء الله ان شاء الله, c'est ce qu'on souhaite. فهمت انا la tout résumé كيما غايا c'est une vision claire على كل حال. Non, parce que l'éthique sportive لعبن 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 tous les matchs نسن bec et ongles, ils doivent continuer السكت لعبن الماتش نسن ما خسرنا معليش لازم quand même c'est troisième but تسمو قال نكارسن ال gardien كارا ballon les joueurs تسمو تفغ la touche, c'est pas du football. les joueurs اربعه les joueurs. C'est pas, c'est malheureux. Il y avait quatre joueurs autour de celui de l'USMA. C'est vrai. Par contre, le Caban Borj Bouarridj, elle s'est donnée à fond باش تربح le 1er novembre. Difficilement تربح JSK بصح غالي. صح صح. Eh, voilà, donc il y a un déséquilibre, c'est le racisme, c'est direct. ولاش خاوه خاوه يا كي نكون يدرك قبائل ضرب clair net bien précis. الى عناك non non. نزمر نكمل يدسن والله ما نزمر نكمل يدسن c'est bon من اللي يروح يدي يدسن راه تونس شاف يا ولد يدو يدسن تونس. اسمع الى عناك ربوش مرة dans sujet الى عناك ما عرفتش ما قلنا coupé ها ما لا sens coupé راه جا غدنك ولا نقرا. non non خطا خطا الا كان سؤال عقل. لا صح لا صح ولا شوف هذه هيا سور فاغي. On va pas dramatiser pour une partie de football. Je fais بلي l'Amérique Non, non, ça veut tout dire. بصح هذا محمد. Et l'Amérique du Sud. C'est une partie du foot. Hein? Et l'Amérique du Sud, il y avait deux pays, ils se sont déclarés la guerre à cause d'un match de football. C'est pas un peu parce que il faut lire entre les lignes. Match de football ça veut tout dire. سنين ربحنا بالسيف اللي اسمع بصح ولا قرب كان الماتش عيناني c'est une نيت provoque c'est une provocation. Mais on peut rien prouver. الماتش عيناني هكا au vu au su. On ne peut rien prouver. يتمثل تاكيني on peut rien prouver. كاين les joueurs sont pas ولا دار الماتش ولا شويه ولا الماتش streaming ولا الماتش streaming هضر ديال Messenger رذنا يد وليدي يد apparemment يد le CSC pointe sur Canal Algérie يدير donne pas à fond JSK تربح ناخذ الهارد وير streaming Canal Algérie ولا CSC ولا بلي non c'est clair بلي في كناس الماتش وليد ولا jamais ولا بالون هذاك الماتش قال il est pas vendu, il est offert cadeau. ما كاينينش CSC تلعب contre JSK CSC تلعب 3 matchs contre JSK تلعب قسنطينه تربح تلعب تيزي وزو تربح تلعب contre JSK ساكي تلعب contre JSK non CSC تلعب contre JSK. يمكن اكيد ترى c'est vrai vous allez me critiquer d'un point de vue, d'un point de vue ce n'est que mon point de vue, c'est normal. Mais ترى je peux me tromper hein si je ما غلطت استغفر الله يا كي نخلي مزورنا ما وقنا الحمد لله ما غلطت استغفر الله اكيد نخاف. لا لا كشيني donc j'ai donné un point de vue تخدم la professionnelle que journaliste tu dois être neutre mais يكون en tant que supporter parce que c'est clair هذاك راه قبايلي c'est clair. باش تخدم JSK باش كني كان الماتش اللي اسمع alors que JSK قادر يدس c'est le racisme direct clair net ولا قريت فراتش صغر بالي لا عندنا يا ربي فان c'est clair c'est clair. المهم ودينا بصحه ان شاء الله l'année prochaine ناوي la coupe championnat voilà ازرق ملال يحمل les défis ملال يحمل les défis ضرب renforcer هذا سني زمير في السرسال ورافن اسماء CSC هذا سني زمير في السرسال l'année prochaine ان شاء الله. merci merci d'accord و vive vive القبائل روح دير ميرسي على خير روح دواي ميرسي سلام الله صح هيا بالسلامه. اوليدي كان يمكن de mon point de vue ترى عند يضرات mais il faut pas trop il faut pas trop qu'on dramatise pour un de شو toute expérience on tire les enseignements. Tout la JSK il faut qu'il tire des enseignements باش يتغلر dans une situation pareille عندها il va dépendre du CSC باش تسوي championnat. C'est un grand problème. إلا تسوي championnat c'est l'avance 97 ما إلا تراجعوا غير ما ال CSC تربح l'USMA باش يدوي ال championnat تقول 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 ديرني غير روينة ريال الحسابات. donc إلا قلا JSK تخدم الحسابات ينس في les forces ينس باش زكا ما تساوي ال championnat تربح ال maximum de matchs تخدم شي طوح les nuls تخدم شي طوح شي طوح كان كان les défaites وتساوي ال championnat ما تراجعوا إلا CSC تربح l'USMA باش هذا هو ال championnat. donc CSC يدي ال championnat donc ساكينين يبغي غادا تسيدينيا تورا تلعب كنت تلعب ال CSC est-ce que سرح نوسني دوخيارا est-ce que الا دفير كاش حاجه فينا c'est autre chose اللوم في ماني تورا تبغى تسوي ال championnat il faut mettre le paquet باش تسيلي en premier تعدي دار الزاد نكوني ما تشفم إمي يبدا ال championnat قارني تقلب le maintien نتقلب le maintien une fois ال maintien نصوضيت مي قالناش انيلي البوديوم ومن بعد البوديوم نبغى ال championnat انا oui championnat الوقت اللي l'USMA ساني قال l'avance تمقران تنقول يا كيني رانا سكران les problèmes دايني تيران قول شويه voilà. donc انا ودي سوال النظام الزول انا ودي سوال الزول في الله كيتصلب لا سلام اني وا واسمي حميد سي la Bretagne حميد سي la Bretagne يا خويا غير شنو كل ندايلا واي la Bretagne واي ليون واي غرونوبل تجمع وحدنا ذاكيني غير كاكا هاين سيمورتني دينا نكا سيمورتني دينا نكا ياك ça va دينا في الماتش ça va شو دينا كيف رجع beaucoup plus الفاج الماتش ندوي اسمه كوزي وين قسنطينه. finalement كي هضر كوزي من داك الوقت mais غاسو كي ناس الماتش ناس اسن ناس فكان الماتش. En plus pour la JSK, pour que تربح ال championnat c'est difficile. Tous les clubs algériens maintenant يلعبوا contre la JSK, pour eux c'est un match de coupe. C'est un match de coupe. C'est très difficile تربح JSK championnat. Oui. Ah oui, تمسح ملك فوق عرفنا الا قاش تاكي قسم الزهر. ما دازنا لعب كنت نلعب contre JSK des passants des supporters قسنطينه mais تيكي تاكي زينا ورسن ولا شي وكان على الستاد. ولا وخوانا les supporters قسنطينه, c'est vrai. Il faut poser la question aussi. Mais dernier, non, mais il y a peut-être une raison, c'est parce que هو وفور كي قسنطينه ولا des images ديال الستاد ولا فور باسي من ديال الستاد ولا ترى خطا. ذاين قلا ترى يزمر الحال c'est à cause de ça. ما غيتسمح هذا برقه غيتسمح. Allez-y allez-y. Les supporters algériens كون كانوا زغان شو ديالين غتكشم الستاد تكشم الستاد يعني تزرع ريكري ندوز la police كي مونجين نقيم ديال الستاد. oui ماشي ذاك qui va les empêcher تكشم راه يعني tous les clubs algériens ما contre la JSK, tous leurs présidents, les supporters, الناس اللي بريم les joueurs نسال c'est comme si la finale la Ligue des champions هذا وين. Oui. Après, voilà, ça pousse des c'est vrai, il faut pas être à كيف سي لي يساولوا لنا هذيك mais كي تيجي خوا خوا كيقرا حشوه حشوه ما حوايج لا تسولوا. الى انا الى انا كنت خسارة ولا كنت خسارة كان dans les règles الى انا سمحني كان اما انا غاو الناس c'est trop c'est الى انا trop انا c'est vrai tout à fait d'accord mais دايما دايما تفان عينين وين يدي روحن هذه يلعب contre JSK غادي يلعب ستيني la finale la Ligue des champions غادي ياوي. اي c'est qui veut dire كنت un ancien joueur تقرا على سميث c'est très difficile pour prendre ni la coupe ni la championnat. Les sont plus faciles une coupe d'Afrique que un championnat algérien. Oui, c'est un ancien joueur de la JSK qui était dit. Oui, hein. Ben, c'est plus facile la coupe d'Afrique que d'ailleurs la JSK est plus titrée des coupes d'Afrique. Oui, oui. Championnat algérien à la coupe. Et tous les clubs contre il faut dire, c'est la finale de la Ligue des Champions de win. Oui, mais malgré ça, ah, oui. Mais malgré ça, la JSK pour quand même 14 championnats, hein. Non, pour 14 championnats, si on mérite 20 championnats, 20 championnats, si on mérite plus de championnats, plus de championnats. Et voilà. Tout à fait d'accord, mais qui suffit là-bas. Mais là, il le football, là, il est propre. فاهم قضية. الماتش اللي نروح عند JSK, l'accueil était bien. Est-ce que c'est JSK l'accueil tous les supporters bien. On peut pas dire contraire, on peut pas nier ça. On a fait un accueil chaleureux pour tous les clubs algériens. On peut pas nier ça. يعني ما حضينات dans leur propre stade, ils se sont pas déplacés. Et il faut se poser des questions aussi. J'espère bien que la Ligue des Champions, j'espère bien que la Ligue des Champions, parce que la JSK, l'Afrique, les Africains, j'espère bien que la. Un instant, un instant, il a il a eu des sur l'autre ligne, il va patienter. صبرا كان دقيقة، صبرا كان شي طوح، صبرا شي طوح. قيم كانون لي، قيمون لي. عرفت عرف لك. كمل وليك ياك. كاين j'ai plus كيقارن j'ai confiance la JSK تولى Ligue des champions africaine تولى les prochains championnats. ان شاء الله. ان شاء الله parce que كيفاش سمي بوزا اسمحي كان غنقالوا سمي غير لعب Ligue des champions c'était dans temps Guiguer, l'entraîneur Guiguer اسمي لعب contre TP ميزون TP Mazembe زعما تشفان امي تروح TP Mazembe خمم la préparation سيدي موسى les accueillir وراوا. Oui. C'est vrai ou pas? اكيد اكيد. كيقارن j'espère كانت تقعد السوايع زعيا. ان شاء الله ان شاء الله. On demande pas football qui sera propre, on demande pas autre chose que sera propre, on demande pas autre chose, on demande pas la lune. لكن نجيك لهنا نجيك لهنا pour ton travail, ça nous fait du bien de voir le travail يتخدم. Merci, merci beaucoup. Bon courage. Merci beaucoup. Pas de souci. De rien, pas de souci. Merci. الو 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 ندخل دورك يكوبي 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 je suis désolé ناضي كيس يكوبي ما هذا يعود انواع السولن ما هذا يعود اخلاق الذكيه soit j'ai touché quelque chose يكوبي soit voilà donc مازال غادي يعوضو اخلاق الذكيه يدوي تنميرتي voilà donc نتكمل مازال انا نشطوح انا نشطوح يدون مدوان هذا السيولة. donc هذا هو شطوح ستروميس يعاود يعاود هذا شيء كيكوبي ضرا شوف يكوبي ما داكشي ناضي كي j'ai touché quelque chose المره داعودو اقلا ذاكيني voilà donc سورفتي كان ضرونا des problèmes ما تسوى سفايبر c'est mieux Sviber, on peut vous prendre facilement. Voilà. Sviber, si ça nous pose un problème. Donc, je rappelle quelques petites informations en français. Il y a ceux qui nous suivent peut-être qui ne comprennent pas. Donc, l'essentiel de l'information aujourd'hui. Donc, l'essentiel de l'information, nous sommes en train de débattre de la fin du championnat en Algérie avec la victoire de l'USMA. Donc la victoire, elle est championne d'Algérie, championne de Ligue 1 du football algérien, après sa victoire à Constantine contre le CSC local, le Chabab de Constantine, par 3-1. C'est une rencontre qui s'est disputée sous une pluie battante. C'est une rencontre qui s'est déroulée sur le petit. Allô? Allô? لا سلامة كان يوا لا سلامة كم كتسيلي ça va Ça va pas, hein? والله والله انا الوقت مثلا انا وكان كومباني عطارات كود راح عطارات ولا شو خدمه ساكا فوالا حتى ودري ولا الماتش قسنطينة ودري ولا جات يحكوا انا تفرق انا نو ولعبنا راه مليح ولعبنا راه مليح mais تسواعين تسواع اليوم هذا سيني c'est compréhensible سيني n'ont aucun enjeu باش الفايده يسعن باش تلعب باش تربح l'USMA c'est un peu humain خطير. وعلى منك شحال تدفع تفرق تشد زعما تدفع شي سبور من نوفمبر تولى السفر تجي زعما شي catastrophe catastrophe تفرق خدمه كامل هذه عرويت ولا انت كوابيس انا هذه هذه شي شكون شو واش حنا ما تفرق ولاش بصح تاكيد لا تاكيد لا لا عناك لا عناك لا عناك خطي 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 زعفور je comprends خطي تمرتك صح je suis désolé je suis désolé ما تهضر كان الهضور يوزن c'est bien ما الا الهضور نظن لا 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 ونكشمانا ونعاونو نخدمو تلقيرا فونا football bon تربح la JSK اسكو تسكو تربح نظم اسقم ال maintien تغارونتي ال maintien c'est une jeune équipe recréée de toutes parts. ومن بعد ال maintien الناس ال podium، ال podium من بعد ال champion، mais لا من بعد ما تبوي champion دا شو دير انا inventer لا كل حاجه c'est étape. شفيها سيرتورا يقار يتيد فرونك دوما ينا كاين وانا يديني نلعب غادا ربح champion c'est pas moi، c'est pas moi l'entraîneur. Voilà. Donc, il a les choses, il faut qu'elles soient claires. Donc, تخسر JSK ou le championnat, c'est pas la fin du monde. Il faut essayer de voir, de tirer les enseignements nécessaires pour que, à l'avenir, la JSK, elle va finir première. Première, c'est l'équipe qui va suivre, qui va faire tout son possible pour lui griller la priorité, c'est championnat. Donc, il a pas de l'avance. La JSK, je fais assez une avance, il a Bailech, je fais assez c'est une avance de, je sais pas, 15 points, non, 20 points. C'est vraiment, ça, c'est une équipe. Ça, c'est une équipe championne. Mais là, championne, donc, la JSK va devenir championne de Ligue 1 grâce à la victoire du CSC sur l'USMA, qui était, c'est vrai, qui était depuis combien de temps à la tête du championnat. Donc, c'est comme si demain, si la JSK devenait championne, grâce au CSC, c'est que c'est le CSC qui a offert en quelque sorte le championnat pour la JSK. Donc le meilleur moyen à l'avenir, tirer l'enseignement, il faut que la JSK, à la dernière journée du championnat, il faut qu'elle soit en tête du championnat. Ça, c'est un champion. Voilà. C'est un point de vue, donc c'est un point de vue personnel. Voilà. الو. الزول لا سلامة انا ودي سوالا. الحسين دي بقايد. الحسين دي بقايد لا سلامة الحسين انت الجاي بقايد بقايد توسع. سيدي عايش. ها سيدي عايش خيار الناس لا سلامة. لا يخمك سي سيني شوية كان الخدمة نتاعك. oui. شوية كان الخدمة نتاعك لا لا l'attaque لا ال milieu لا la défense. oui oui oui. rien du tout وخدمنا والو. وفرصنا ما ننسى. خدمنا لا صافي خدمنا ماتش عادني واسع الحال. oui. يعني ال championnat la dernière match غادي نولي وتساوي والو. oui oui. Il faut pas نخدم ماتش هكا. هذاك ال professionnalisme هو الشيء. oui. خدمت لعب ماتش اللي واسع الحال. oui. وما تخسر في الحال تخسر تاع ال rendement تخسر معليش زانك نعينا ولا الباس لكن ولا كاين عينا absolument. eh ben هكا ترى اين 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 دي ضراني ضرا نغطي كيف الحال ام كان نخدم تورا ها اي c'est vrai هو اللي تزغلنا الا الا خدمت دولي sponsor voilà فهمت دمي voilà هو كيف غير الدنيا وتراجي غير اتربح l'équipe فلان فايض باش كيني غادا صغار الزاد non لا لا الا قتي داوي سيماني c'est vrai الماتش سي JSK قسنطينه يعني تو داوي un point voilà داوي un point تي contre قسنطين voilà كاين الحساب هاد العالية voilà même l'entente السيد الوحيد هذا الموضوع الجاي c'est pareil. oui oui. تنميرتي كيما تسولط. هيا هيا بقى على خير. تمام. Donc, donc l'USMA, le championnat, donc les champions d'Algérie, la JSK, elle est en seconde position. Il lui ouvre la possibilité de participer à la Coupe d'Afrique. Je ne sais pas, c'est la Ligue des Champions, je ne sais pas quelle quelle compétition africaine à laquelle il va participer. Donc, on أنت la Coupe d'Afrique africaine l'essentiel déjà أدوغال غارت غال compétition africaine la JSK. دوكينين إذ l'essentiel donc نصوت دار تاكارا تزويل تما شبيت ربي نحبس كان لكنين ونيني تنميرت نون يميدي كم يدنا تنميرت وذي يدي سولن ديغني voilà تصيدي كان ال forum لا وذي ديبوين اول لا وذي ديوثن يدينا ندير اول مرد الفغي ودي سيلا روايا كيني ونيني تنميرت ون ها يون دايور ثورا يدير اول directement كيني يبارك ربي voilà donc يشبه ربي انا حبس كان داكيني نا هذيك الطفا نديرو كيني شاديني. الو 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 oui الو هاكي نسلا غاني وا هذا ما تسميش ليا هاي ما تسميش لي لا ما كاين ما شرا شاديني كلشي بان ساكي ها oui نعم ساكي يبان بليك ولا شسانو كحمل JSK oui محسوبة ميدا محسوبة ميدا ساكت محسوبة ميدا ساكت صغر شي كيهضر مش كتهضر القبائل نظام c'est tout non نزرع تا كنت mais toutes les équipes كاين خطأ خطأ شعر انا يحمل ال JSK لو كان طوال l'histoire 2006 c'est grâce à l'USMA et CSC mais je راه JSK المهم تساوى لا JSK ايه باتونا عندي ظني ضرات باش انا نخدم qu'est-ce qu'on va faire إلا كاين الدنيا غنتيري les enseignements ثورا الملال إلا قد كاين تقارن إلا شوية النيف ثورا عاد غادي يخدم في la JSK وتسكالا في voilà هو كيف غادي الدنيا l'essentiel c'est كون تسكالا في لا إلا قاد يخدم ال club بيس هادي وقريت تقليد ال football algérien parce que ماشي تيخدم ال football algérien absolument ماشي وحدس absolument فهمت ما بغا نويض كي سكينة فنون كراد العالم ولا الشغل نوخاميك فنوث سقميت ça avance صح سقم دار خامي كتولى صخام بويا absolument absolument voilà تنمرتيك merci beaucoup ميد السولض هكا هاد ارتيكل النظام ما يبغى ربي صحيح صح هيا نبقى على خير تمام donc كاكي نفك دغا سوسي ولا كاينين غادي يساول مثلا اللي تما ميشلي عين الحمام كل يوم مثل سيقار donc انا خم طمانا كل يوم يعني مثل سيقار donc سوايا كاينين انسان نفك تدويل تا كاينين c'était un plaisir والشكر surtout وي إيدي ساولن إيدي كان إيدينا الراينسن لا ويذ peut-être وفقاطن لا ويذ وفقاطن شي طوح mais l'essentiel نمسفهم ونصوض راه أكوتينات إلا يون إلا ال forum كاين إلا ويذ ديبوين أول العالي لا ويض لا ويض كاثن دير أول même ذكي كاثن ذاك يدير أول يون يسمي ما يسميو kabyle voilà يغلي تسير ولدي هنا وزار باش تربح يعني ما يديني ضوالي ولكن bon ساعة les analyses نو des sont fausses معليش je peux me tromper, j'ai le droit de me tromper. Si je me trompe, ben on me corrige net. Je ne suis pas un imbécile. Donc, حذر كان كشتيني لا ويا كان ذا يسنن تداوين حملنا دوثن مثلنا داين دمير ولا كي عدى الماتش ولا ذاكيني يعني la JSK elle a gagné sans contestation. Le reste c'est du football. ان شاء الله رزات la JSK تافونسي رزات. نبدا في journalisme c'est pas facile نكوني نخدم الخدمه n'est pas facile, n'est pas facile d'accepter يعني les analyses نا parce qu'on essaie d'être objectif. L'objectivité dans certains domaines توعر, surtout le football. Dans le football كنت تزرم يشمس ال chauvinisme, donc l'esprit chauviniste ne permet pas ان يقم. Voilà, تورا توالي نيو كابيل يند je retire un mot كني c'est tout à votre honneur. يميت تجبدض هذا شيء كي دينا اما نبغي même si غلطه انا كاش حاجه, vous n'avez pas besoin de m'insulter. اديني تغلطوا دوايا دوايا نكذا يعني ما تغلطوش شي وقراك شي ذويهين ذويهين الكخمه. Voilà, دوا كاينين توالي غادي يعني اليوم قلنا الصامي جابي يدي هذا ربي. Voilà, دا كاينين ولا ما سيزي مذيع والله ما ضريغ يعني القومي دولا الساكن ذي هنا déjà ساعداوني reportage sonore يمي ولا غادي هنا زي على الصطاد وشي مغانا malheureusement عندها تسديرني اي تسدير الدفير وين الا نزاتي غادي يشتكي كي تسديرنا شي خدمه. Donc ساكي ديال تسواعين يبدا تسملين نخدم تساوي لكن الناس on va échanger mais ما خزر les forums كاينين الكرا شادينا ويسديكوراجينا parce que خدمه خدمه سبوليو vrai الخدمه قليه تورا صح بيض 2h40 ولكن اخليه يدون لكن pour partager, pour essayer de comprendre ويكون وين هذا شنو هذا شي تبغى même في تسوالين pour vous offrir une occasion de vous exprimer اما التليفون اما ال forum نا Top Chat. Donc كاين اين خدمه خدمه خدمه. J'espère j'ai été utile au moins quelque part اما la JSK اما يكون وين اما ويض le reste importe. دون كاين يسرف هكا ونين كان جا كون دخل لهنا كون جا سكرا الموسيقى وكون تصور مدينة تيزي وزو تمس مدينة تيزي وزو هكا نصف بيض تسيد وليم ونين ارتفات ادميت يتدويلين نظن ما يبغى ربي ارتفات.